Aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr yawzeu baw lafkhoer Yeqsur Kali tsawrmyanr uqmov nae dawqcawq puq-eu ma. Iqnan khawf muiq-eu laqkhaq caer-eu arnan lafkhoer yawqghaq navluf-anr Miqyaer-euq guiqlanq dawq laqkhaq caer-eu lafkhoer aqduimaf-anr maeqnaeq mawf mir-a. Aqheu khof lafkhoer dzeurlar ngaejawr-anr yawmyaq pov maeqghae-eu ma. Nyiq pov aqjeq garkawv tafler nae maeqle aernar, daefzir arsiq siqle-eu jeq, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq, Miqyaer nae boftov tov taq-eu jeq pyeuf mae laer maeqghae dzeur ma. Hawr-eu nyiq kawv tiqkawv law nar, duqcir ngaeq-aer toeqnaf nya nar, arsiq ngaeq-aer siqle nya-eu garma pyeuf-eu mae laer-euq lafkhoer deuq-awr teugar durni-euq iqnan khawf, smq kawv tiqkawv-anr tafler-awr nae ghaq bifnaeq mawf nya. Iqnan Kalizaq laer aer-eu yawqghaq navluf, ardanqbae ngae nae geuflaf lof-aer iqnymr yawmyaq khof byanlar lafkhoer, yawqngaef taef-aer maqya jawr, yawoer taef-aer maqya daef nga laer-euq daefzir arsiq siqle gar Miqyaer nuikhanr shir-awr, Miqyaer nuima tsaqni aqjox daefpaq nya nga laer-euq heulof-aer arpyar daq-awr nae maeqlaf-eu jeq pyeuf-eu ma. Teumirnae iqnan smq kawv tiqkawv-anr tafler-awr nae garkawv kawv ma heulof-aer taq-euq ma. Garkawv khoer-aq, duqcir yawmuiq-aer toeqtsaq-awq laer-euq, duqcir yawmuiq-aer toeqtsaq-awq. Aqjeq mirnae aernar, sanqlanq ghawqdar aqyawf jeq aqyawf arbawr dawqtawvluf, yawqha huiqlar nya-eu jawrduq duqcir toeq-ir nyani jav-eu mae. Ircuf-anr daef-eu jeq ircuf-anr yadaef-awr, lanqyaq yawpyawf-anr, yawjawf-anr yadaef-eu jeq, hawr-eu karshuif-anr daef-eu jeq aqyawf jeq yawqbaw uqtaf, mirtsaq mirmuiq-anr daef-eu jeq, hawr ngeur nar haqlo gur-anr daef-eu jeq aqyawf jeq yawqbaw-awr, aqyawf jeq aqyawf gharduq duqcir toeq-ir nyani Miqyaer nae baetaq-eu jeq pyeuf-eu mae. Teugar durni-euq iqnan aqduimaf Kalizaq deuq gharduq khawf, muiq-eu guiqlanq saflar paw duqcir toeqnaf-ir duq jav-eu mae. Kharngeur-eu gar maqya toeqnaf nga. Yawjeq majeq iqnan mirtsaq khoertav dzaqyaef dawryaef-eu jeq jav gar jawr nar, aqsurghaq maqkaq, dzaqyaef dawryaef tsawrhaq khawf pyeuf-ir nya-awr, smrkhoeq khoeq-eu gar maqaer, jaqmyawf myawf-awr iqdaeq caedov-eu gar jawr-eu nar, khoerlof-aer daefzir lafkhoer yawqjawr navluf yagaq yamawr-eu mirnae, daefzir khawf khoerlof-aer pyeuf-ir nya nga laer-euq yawmyaq pov aqduimaf yamawr mir-a. Aerlawr khawf, yawmuiq deuq naeq-aer jawr nar khawf dawqmuiq ngaeq-eu tsawrhaq naeq-aer jawr nar khawf dawqmuiq ngaeqcaw, nuima nanqyuni taqnya-eu tsawrhaq naeq-aer jawr nar khawf nuima nanqyuni aqduimaf taqnya lar nya. Teugar durni iqnan duqcir yawmuiq-aer toeqtsaq-eu teu nar, nawq-euq nuima nawq-euq saflar teu, nawq-euq daefzir teu aqgeu deuq-anr binaf-ir paq nga, aqgeu deuq-anr tsoftsaf paq nga laer-euq iqnan aqduimaf-anr nyiq jeq bifnaeq mawf nya. Nawq-euq duqcir yawmuiq-aer bi toeqnaf nya-eu Miqyaer heu nyiq jeq nyiq tsanr-anr bidaef bijawr mawf-eu mae. Ardanqbae-eu jeq aqgar bijawr mawf nga aernar, Miqyaer-euq dawq byan-eu jawrduq-anr ya toeqnaf-eu mae. Nawq-euq nuima, nawq-euq saflar, nawq-euq daefzir lafkhoer iqnan aqduimaf iqdaeq caedov gar Miqyaer maqbi jawr mawf-a. Zanrsanrkhof taef-aer Kalizaq geuf-eu gar khawf maqbi jawr mawf-a. Jabu jadoer-eu garma yawfjir lafkhoer khawf Miqyaer maqbi daef maqbi jawr mawf-a. Khoeruqtaf iqnan aqduimaf guiqlanq dawqmaeq-eu khawf, yawqha garkawv yawqha nae puq haw mawr haw-awr, yawqha nae jan jeq jan kawv taef-aer ngaeq-eu gar khawf maqbi narhaq mawf Miqyaer-aq. Aerkhawf Miqyaer aqjeq-anr bi narhaq mawf nga aernar, marmarni tsaq-awr dawr-eu Miqyaer-euq dawq byan jawrduq-anr nar, Miqyaer-euq dawq byan jawrduq teu aqgar javlar aernar, aqduimaf Kalizaq deuq siqnya nar, Miqyaer uqduq tanqnymr-anr jawrnan guiqlanq sharler-eu, maqngeur nar khawf โทรศัพท์ paw, Facebook paw narhaq-eu. Aerkhawf aqyaer huiqdui dui-eu Miqyaer-euq dawq byan jawrduq aqgar javlar aernar, Miqyaer-euq dawq Jarlif khoer hmq mae. Nawq-euq irkanr jav-eu yawqjawr navluf uqshawq paw nanr khawf yamawr, nanr paw khawf yamawr, yufkhav ler ngae khawf yawqjawr navluf nawq naeq-aer javluf-eu khoer hmq Jarlif khoer dmq, arlawq nawq-euq daefzir lafkhoer yagui-awr, khoer-euq khoertav, khoer-euq lafkhoer nawq-euq daefzir duqcir toeqnaf-ir lof-aer durni-euq nawq-euq nuima khawf Miqyaer-euq dawq lafkhoer yanaf-ir mae laer aernaeq mawf mir-a. Maqtaeq sanqbof yawhuiq 4 yawnyir 4 lafkhoer taq-euq, Yeqsur aqyawf-anr aernaeq-eu, Jarlif lafkhoer heulof-aer boftaq-euq mae. Kaqmur baqdanae taef-aer tsawrhaq yadaef-eu maqngeur-a. Miqyaer-euq khaqmae-anr nae dovle-euq dawq yawqdawq navluf baqdanae yadaef mae laer aerkhof naeq-eu mae. Hawsher inyir deuq-awq, Sanqpaq Yeqsur nae aqyawf naef saqdaq aqyawf murjur jurlar ngae, aqyawf hawq maqdzaq ni 40 nan byanlar ngae tiqjawr, naef saqdaq aqyawf-anr murjur jur lawqhaw lar mae. Awqdeq aqyawf hawq dzaq-eu garkawv tafler nae-euq aernar, Sanqpaq Yeqsur-anr naef saqdaq aernaeq mae. Ngar nawq-aer naeq nya laer-euq, tsawrhaqzaq yawdaef daef-eu heu-aq, kaqmur baqdanae taef-aer yadaef maqngeur laer. Aerkhawf marmar dir saflar paw yadaef nar, Miqyaer-euq dawq baqdanae daefnya lar-awr huiqlar manrlar nya-awr daefzir arsiq siqle mae laer aerkhof naeq-eu dawq pyeuf-eu mae. Teugar durni-euq iqnan aqduimaf siqyaq jir paw yadaef ni gharduq muiq-eu dzar, muiq-eu shaqjir, muiq-eu hawq, muiq-eu arsiq arluv yadzaq mae. Aerlawkhawf saflar paw yadaef ni gharduq-aq, teudeuq-anr ghoe nae maeqdaef nya. Miqyaer-euq dawq Miqyaer-euq dawq baqdanae taef-aer nawq-anr yadaef yajawr-eu mae. Jaceuq sanqbof 119, yawnyir 105 hawr-eu 106 lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Nawq-euq dawq-aq, ngaq-euq aqkuir-anr byanaeq-eu tsirkhmq pyeuf-awr, ngaq-euq garma-anr bya-eu yawshaef pyeuf-eu mae. Nawr maeq-eu tsov-eu yawtsaq yawdawr jeq-anr narhaq geuf gharduq, ngar sarjax zifdan ni dzaq-euq ma laer. Dawq heudawq aqjeq taq nga aernar, Miqyaer-euq dawq-aq, yawshaef byanaeq-eu tsirkhmq lef dur-a laer. Iqnan aqduimaf mqpar sharnoeq-awr sher. Arhu aqduimaf aqkaqzaq deuq danrtav jawr ngae maqaer, arlawq, miqdzaq maqjav heu heuzir lof-eu mirnae, aqduimaf tsirkhmq maqngeur nar tsirkhanq dov-awr nae, parta dov-awr nae can-eu mae. Aqjeq gharduq lafkhoer, aqduimaf-euq aqkuir maqbi paevtov gharduq, duqkhanq-anr maqbi ga anr-ir gharduq, uqcif paw yawzanr baqdanae, teugar durni-euq muiq-eu guiqlanq saflar paw, Jarlif lafkhoer heulof-aer taq-euq nga. Arlawq, 119 heu, Jaceuq sanqbof 119 yawnyir 105-anr, Miqyaer-euq dawq aqjeq dur la aernar, aqkuir-anr byanaeq-eu tsirkhmq, arlawq de, aqkuir-anr byanaeq-eu tsirkhmq pyeuf-eu mae laer-eu. Aqjeq mirnae aernar, iqnan aqduimaf naef saqdaq Kalizaq deuq-anr murjur jurlar-awr, naef saqdaq Kalizaq deuq-anr lavcawv ni aqyawf aqduimaf-anr murluf mae, lanrluf mae. Aerlawkhawf aqduimaf Miqyaer-euq dawq anr-eu nar, garma maqbanq-ir maqpaevtov-ir ni daefnya jawrnya nga. Aqjeq mirnae nar, Miqyaer nae maeq-eu tsov-eu yawtsaq-eu dawr jeq pyeuf-awr, maeq-eu tsov-eu tsaq-eu dawr-eu jeq-anr aqduimaf narhaq geuf baqdanae, Miqyaer heujeq taqmr de aernar maqmr, heujeq mr-eu de aernar mr, aqgeu kanr ya can nga laer Miqyaer aqduimaf-anr maeqnaeq lafsawq-euq mirnae. Aqjeq mirnae tov lof ngaeq le aernar, 1 Tirmorseq yawhuiq 4 yawnyir 1 lafkhoer heulof-aer taq-a. Yawsanr Miqyaer heulof-aer byacaevni aertaq-euq mae. Arsaq saq-euq arnan aryamq lafkhoer tsawrhaq tiqpav na deuq jan-eu jeq-anr byaerdzae taef-a. Aqyawfmaf jaqmyawf myawf-eu yawsanr deuq-euq dawq hawr-eu naef-eu dawq narhaq taef-a laer, arlawq, sar-ir deuq-awq. Lawr, 1 Tirmorseq yawhuiq 4 yawnyir 1 lafkhoer-anr aqduimaf byacaevni aernaeq laf-eu nga. Kalizaq tiqpav na deuq arsaq saq arnan aryamq keuvlar nga tiqjawr, aqyawfmaf Kalizaq ma, Kalizaq ma aerkhawf, jan-eu jeq-anr byaerdzae lar laer. Aqsurghaq baqdanae nga aernar, aqyawfmaf jaqmyawf myawf-eu deuq dawq hawr-eu naef-eu dawq-anr narhaq-ir-eu. Aqjeq mirnae aqyawfmaf jan-eu jeq-anr byaerdzae nga aernar, aqyawf ha-euq nuima lafkhoer Miqyaer-euq dawq maqanr taq mirnae, Miqyaer-euq dawq-anr duqcir maqnaf-ir mirnae, jaqlaer bawlar, murjur jurlar nar khawf bawcoq lof durni-euq naef saqdaq nae jaqmyawf myawf-eu dawq-anr tawvler baqdanae, heu-aq Kalizaq deuq yawmyaq ghaq heulof-aer pyeuflar nga laer, jan-eu jeq byaerdzae lar nga laer aqduimaf aernaeq taq-euq mae. Heqbyaer sanqbof yawhuiq 13 yawnyir 9 lafkhoer, aqcawq maqngeur-euq ghawqmya jeq maeqnaeq laf-eu maeqnan taq caw tae, Miqyaer-euq guiqlanq baqdanae nuima zif nar muiqdui dui mae. Dzardzaq sheuq-eu baqdanae nuima ziflar-eu maqngeur-a. Dzardzaq sheuq-eu zanrtawq-eu tsawrhaq khoer-euq lafkhoer guiqlanq maqza laer. Jarlif heudeuq lafkhoer aqsurghaq maeqnaeq nga aernar, Yurdav-euq zanrtawq-eu deuq, Paqliqsaer deuq, aqyawfmaf heulof-aer aer-eu mae. Aqyawfmaf dzar maqdzaq ni-euq dzardzaq sheuq-eu baqdanae Miqyaer-anr guiqlanq shar baqdanae-euq, aqyawfmaf-euq guiqlanq saflar paw huiqlar le, aqyawfmaf guiqlanq za le, nawmaf maqmr caw baqdanae-euq heulof-aer heulof-aer nga laer yawmyaq jeq aqyawfmaf aer-eu mae. Aerkhawf, marjawv ni aernar, teulof maqngeur-a de laer-euq arlawr, Heqbyaer sanqbof bof ghaq nae aernaeq taq-euq, nawq-euq gharduq, nawr Miqyaer-euq lafkhoer guiqlanq za mawf-awr, nawr Miqyaer-euq lafkhoer nuima ziflar mawf nar, zifdan ni duqcir toeqnaf-eu lof-aer-euq toeqnaf-ir mawf nar, Miqyaer-euq guiqlanq, Miqyaer dawq baqdanae taef-aer nawr ziflar huiqlar nya-eu mae laer. Iqnan ghawqmya jeq maqtsaq-eu lafkhoer maeq gar yamawr ma. Khoer-aq, tiqghaq nav uqduq tanqnymr maqle khawf guiqlanq shar jav geu mae, yawqha irkanr yawqha guiqlanq shar nar khawf geuf nya mae laer aer-eu mae. Tiqghaq nav, tiqghaq nav tserbymr tiqbymr maqdamq khawf geuf nya mae laer. Aqjeq mirnae nar, Miqyaer-euq dawqma sarjax yawshuif-anr maqanr-a laer, heu sharnoeq hawngae, heu-aq Jarlif-anr maqtsaq-eu dawq pyeuf-eu nga laer iqdeuq-anr. Teumirnae nawq-anr maeqlar-eu maqngeur dawq-anr nawr taq narhaq. Aqjeq mirnae aernar, nawq-euq saflar paw duqcir naf-ir-awr bi ziflar nyani gharduq-aq, Miqyaer dawq tiqdawq taef-aer jav-eu mae lawr. Nyiq dawq tiqdawq iqnan aqduimaf-anr heulof-aer maeqnaeq laf mae Miqyaer. Nawq-euq duqcir nawq-euq nuima aqgeu deuq-anr ya toeqnaf-ir nga aernar, jan-eu jeq ya zmq dovlef-eu jawrduq-anr yajawr ya toeqnaf-eu mae. Nawq-euq jan-eu jeq, nawr Kalizaq pyeuflar-awr jan-eu jeq ya zmq dovlef-eu jawrduq-anr jawrluf ma lor. Maqngeur nar, nawr nya-eu Miqyaer nae bif-eu lafsawq khoer ya zmq dovlef ni, nawr jawrduq jawrtsaq taq-euq ma laq? Yawqhar yawqha sharnoeq kar-eu arlawr. Aqjeq mirnae nar, aqdui jan-eu jeq maqzmq dovlef nya nar, huiqlar manrlar-awr arsiq siqle gar maqya mawr-a. Nawr aqjeq nya-eu khawf, aerkhawf nawq-eu Kalizaq mawr-anr dawqcar maqya car, sarkir maqya kamq, dovtiv maqya muiq nar, tiqnan nawr khoer byov le-a. Byov-ir-a, maqnya-ir-a. Muiqlar-eu jeq maqjav, nuima khaqduq ni Miqyaer duq gar mr jeq-anr maqya mawr-a. Guiqlanq za gar khawf maqya mawrni pyeuf-ir la. Aqjeq mirnae nar, nawr nawq-euq jawrduq khoer maqtsaq-eu gar jawr-eu baqdanae, maqngeur nar nawq-euq pu lafkhoer nawr tiqghaq taef-aer jawr nae, Nawr zifdan ni maqghae ni-euq, nawq-eu dzawqdzawq-aer nawq-anr kawv saef dzaqlar-eu arlaq dzaqtser lof-aer-euq tsawrhaqzaq nawq-anr lavtsoq lavpaq-aer ghae nar, nawr jawr khawf maqtsaq nga laer mawrlar nga. Teumirnae nawr jan-eu jeq yamr dovlef-eu jawrduq-anr nawr jawr-awq. Nawr jawr nar Miqyaer naeq-aer, nawr Miqyaer naeq-aer gmler-awr Miqyaer nawq-anr gar dovlef nyani ghaq bifnaeq taef-a. Ngar arbar heumyav ghaq gharduq aqcuiv aernaeq mawfnya. Aqduimaf Nawr-aq siqnya mae. Miqyaer mirtsaq khoertav ircuf bi danqlar le laer Nawr-aq-anr aernaeq ngae tiqjawr, lawq tsov-awq laer aernaeq-a. Aqdui nar Nawr-aq teu lawq tsov-eu wirsawar heudeuq maqdzaw jir aqyawf. Aerkhawf aqyawf Miqyaer nae khaer-awr Miqyaer nae kur-eu durni-euq aqyawf mrcaw-euq mae. Aqjeq mirnae aer ngar nar, aqyawf khoerjeq heujeq laer dov maqdov ni-euq, aqyawf Miqyaer dawq-anr jan-eu baqdanae zanqler paq-aer ghae jeq yamawr-euq mae. Aqbyaqhaq aqyawf-euq jawrduq-anr nae dov-ir-awr Miqyaer nae sarjax dzaqtaq jawrduq-anr ir-awq laer Miqyaer ngae tiqjawr, Aqbyaqhaq aqdir aernar heuzir lof-aer-euq garma toeqmaeq-eu GPS heulof ghae maqjav, arlawr de, maqjav. Aerkhawf Aqbyaqhaq khawf dov baqdov ni-euq jan-eu lafkhoer irdov mae. Irdov baqdanae Miqyaer nae sarjax dzaqtaq-eu dawq-anr yamawr laf, arlawr de, Miqyaer nae sarjax dzaqtaq-eu dawq-anr yamawr-euq mae. Iqnan hawsher, haeq Maqli, Sanqpaq Yeqsur-euq aqma Maqli, mqtav ghaqkhaer aqyawf-anr aernaeq ngae tiqjawr, nawr zaq ya caevler-awr de aernaeq ngae, aqyawf khawf, ngar zaqguq le siq, ngar haqjir-aq maqbaw gar, aqjox-aer zaq caevler nya-eu laer aqyawf khawf dov maqdov-a. Aerkhawf ngar zaqkhav tiq ghaq pyeuf ma, nawr nuima tsaq-eu lof-aer ngaq-anr zmqnaeq laf-awq laer, aqyawf jan lafkhoer hageuf-awr nae, Miqyaer-euq guiqlanq, Miqyaer-euq zanqler paq-aer ghae jeq-anr yamawr-euq mae, arlawr yamawr-euq mae. Haeq heudeuq yawqghaq navluf aqyawfmaf Miqyaer nae aertaq-euq jeq-anr jeqhmq yamawr nae jan-eu maqngeur. Aerkhawf, jan-eu jeq baqdanae taef-aer jeqhmq, arlawr, jan-eu jeq nae ardanq bae-awr zanqler paq-aer ghae jeq-anr yamawr nga laer Miqyaer nae lmq taq-eu jeq-anr, Heqbyaer sanqbof yawhuiq 11 yawnyir 1 lafkhoer, jan-eu nuima anr-eu baqdanae noeqtmq taq-eu deuq-anr aqdir za taef-a laer siqduq-eu ma. Aqduimaf, aqdui maqya mawr-eu deuq khawf, aqdir dzawr mae, jav mae laer siqduq-eu ma. Jarlif heudeuq lafkhoer aertaq-euq nga. Jan-eu jeq anr-eu baqdanae maqya mawr haw-eu jeq-anr aqdir yamawr mae laer. Yamawr-eu baqdanae jan-eu ngar Kalizaq deuq-aq, maqya mawr, aqduimaf Sanqpaq Yeqsur maqya mawr haw-aq. Aerkhawf aqduimaf jan-eu baqdanae aqyawf-anr yamawr le. Nawr Miqyaer-euq dawq-anr mrcaw-eu baqdanae jan-eu jeq gar mr dovle jeq pyeuflar. Teumirnae nawr-eu Miqyaer dawq aqjox-aer taq nga laer nawr jan-awr nawr hageuf-awr nawr ovshaw-awr nae mrcaw nar, nawr Miqyaer-euq zanqler paq-aer ghae jeq, khavjeq ghae jeq yamawr nae nawq-euq saflar tiqnan sar tiqnan huiqlar gar yamawr-eu mae. Yaqkov sanqbof yawhuiq 2 yawnyir 26 lafkhoer aertaq-euq, ghawrmawr-aq saflar maqanr nar shir-eu mae. Khoerlof-aer durni jan-eu jeq khawf maqmr maqsar nar yawshir mae. Yawmyaq ghaq Jarlif heudeuq-anr ovshaw-aq, jan-eu jeq khawf maqmr maqsar nar yashir mae laer. Nawr nuijan anrma aerkhawf, nawr maqmr maqsar nar kakhof jeq maqza laer. Jarlif heudeuq kakhof-eu jeq-anr maqtaf-a. Aqjeq mirnae kakhof jeq-aq nawr mrsar baqdanae za maqngeur-a. Miqyaer-euq guiqlanq yawqngaef-aer, arlawr, nawq-anr bifnaeq laf-eu jeq pyeuflar kakhof jeq-aq. Aerkhawf heu Jarlif heudeuq lafkhoer taq-euq nawr jan-eu jeq anrma laer ngeur nar, laer nawq-eu jan-eu jeq aqjox bimawr la laer nar, nawr yamr yasar laer, nawr gaq mir-a aer nga. Aerkhawf nawr gaqnya aer-eu teu, nawq-eu miqzaq-anr gaq maqaer, nawq-eu cawq-anr gaq maqaer, nawr aryaer maqzeur nae, aqyawf-anr dawqdae maqsheuq gha, aqyawf pyur maqbif, aqyawf-anr maqbyar tawf naeq nar, nawq-eu gaq jeq khoer aqgaf nae bi hawmawr-eu ngeur mya lor. Teugar durni-euq nawq-eu jan jeq khawf ngeur mae. Nawr jan ma Kalizaq ma aerkhawf, nawr Kalizaq pyeuf-eu teu aqgaf nae yabi mawrlar la laer-euq, arlawr. Duq tanqnymr myale Jarlif yagui guiqlanq sar, aqcawq maeqshi yawshaef byanaeq-eu sarkir kamq heudeuq yabi dovlar mae laer, 1 Tersaqlorni yawhuiq 1 yawnyir 2-anr nae 3 lafkhoer taq-euq, ngamaf myanrluf nawmaf dawqtawvluf gharduq Miqyaer-anr jaceuq jaceuq-aer guiqlanq sharluf ma. Nawmaf jan-eu mirnae mr-eu shar-eu gar maqaer, ghoer-eu gaq-eu baqdanae mrdui shardui dui gar maqaer, aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur Kali-anr noeqtmq luf-eu mirnae nuima zif gar maqaer, aqdui-euq Aqda Miqyaer-euq maeqshi ngamaf heudeuq-anr aqmyanluf noeqkeuv luf ma laer. Arlawq, Khaerpawrluv nae Tersaqlorni Kalizaq mur deuq-anr sanqbof bof ghae-aer jaceuq dawq pyeuf mae. Nawmaf jan-eu mirnae mr-eu shar-eu gar, iqnan jan-eu mirnae aqduimaf yamr yashar dovle-a. Arnar aqduimaf mrdov shardov lef nar, jan jeq khoer aqbawr tiq bawr duqcir ngaeq-aer teunav ir luf-eu aqduimaf-euq saflar paw khawf ngaeq-aer nav ir-awr ngaeq-aer huiqlar-eu garma pyeuf nga laer. Teumirnae irdeuq-anr nawq-euq jan jeq yamr dovlef-eu jawrduq-anr nawr jawrluf ma lor. Nawr Miqyaer-euq dawq byanluf-eu jawrduq-anr jawrluf ma laq? Aqdui-euq nuijan mrcaw sharcaw-eu jeq maqjav nar, maqbyan maqkuf nga. Nawr Miqyaer-euq dawq-anr mrcaw nar, nuijan huiqlar-awr arsiq siqle-eu jeq pyeuf mae laer dawqshaq heulof saq ma. Teumirnae heulof-aer aernaeq mawfnya. Aqdui-euq daefzir-aq, arsiq maqsiq le-eu daefzir maqngeur. Miqyaer nae noeqtmq taq-euq daefzir arsiq bisiq le jeq pyeuf mae. Aerkhawf, aqduimaf yawqnan navluf Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq-awr jan lafkhoer, Miqyaer-euq dawq-anr mrcaw-awr daef-eu tsawrhaq pyeuf-eu ma laer nuima lafkhoer bidawq anr mawf mir-a. Nawr khoerlof-aer Nawq-euq nuima Miqyaer dawq byan jawrduq-anr jawr, yawqnan navluf nawq-euq jan jeq khoer yamr yashar dovle nar, tiqnan sar-aer tiqnan nawq-euq daefzir nawq-euq nuima duqcir toeqnaf-awr nae huiqlar manrlar gar, daefzir kuflar dzaqlar byanlar gar yamawr taef-a laer, aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr dawqshaq heulof-aer shaq ma. Yawqghaq navluf khoertav Miqyaer guiqlanq keuvle luf-ur.